Hello friends, chwng hwnkhe chwng tini salainai Arkoyaro. Norok hwnkhe norok Arkoyaro video naikhana, actually jera video nairok tolao link rijak tongo, description o thangwi nok naimano. Hwnkhe tini ang Arkoyaro je mistake khaimani abono tini ang explain khaina thang tongo. Hwnkhe norok bo jodi no ani video no nai interest nangjak hwnkhe bo support khaidi tei subscribe khaidi. Hwnkhe tei je mansak norok jodi share khaidi, hwnkhe chwng lerek lai tini video no thanglai siwana. Oro mo borok kwlai thango, kintu ba bini yakung bai dwkhwi nangya, bwrani yakung bai dwkhwi nango. Kaham khe naikhe norok pura full. Oro khe borok mwsalai tongo, kintu ba bong background no ulta hwnkhe tei bong yago kun manwi tongo, oro khe kwskwrwi change wng thangbaio. Kaham khe naisingni background bo change, thaisingni bo change. Hinkhe teisa scene change wngkhe no bong yago teisa amtwi namtwi same same phaio, hwnkhe bura khe biyang kumai thajak kha tabuk khai. Hinkhe oro naimano norok nok phatwi se juta kao. Ar mane khe nok phatwi nangnai ble juta kate se nok pharwng khe hai diba. O scene o kai tamo sinai mo bura, o twi mane ekdom kephek load khlaijak, double wngjak, kaham khe naisik di, pura mokol philya khai, scene change wngkha hinkhe no, naisik nai di, scene change wngkhe no, pa scene change wngkhe no dama kusupjak, bwswk hi, wah, kya mistake kya re. Oro khe norok naisik mano, o jaga khe borok wasingo dai mane chuak nwnglaio. Hwnkhe o last scene o hwnkhe borok tamo khailai. Mane khe borok oro cup tongbo se wa bai nungwi phunuk hwnta. Hwnkhe last scene o khe tamo phunukha ba bo. Hwnkhe o burani daba rok le biyang kumai thangma khe ba. Hwnkhe tabuk abo tamo lule tongbai khe maisa din kwrwi khe. Hinkhe tini ni bagwi usungno norok jodi no video no hamjak hinkhe ano support khaidi, hinkhe teibo norok je baksa ano hate khaijak tongo, please hate ta khaidi tei support khai tongdi, hinkhe tei ani channel o kwtal hinkhe tei, hinkhe tei norok subscribe khai tongkhe subscribe khaina tei bell icon no press khaidi.